N-ku bala ha. Ni yɛra ni a yi m-bɔi maa yɛla ni ka a yi naai ku yi maa, ka a yi naai ku yi maa, a ni bi yi o yɛla ni, Hei fa, din ti doli di nyaaŋa, nyin yihimi n daalahichi. Doo ni ku bi mi o ni bɔri binshɛɣu zuɣu, paɣa n-ku bala ha ka o laɣir o. A viɛlim lee ku nyɛ din sani. Man yɛla a mi yaa, yaa yim doo maa yɛli ni because yaa, pumpɔŋɔ doo maa o do duu. Ŋun kaman ku chɛ n-sɔŋ ka yina chani palli zuɣu ni nti da bini maa. Di zuɣu nyin yi kpe n-doli doo ŋɔ ŋun yɛtɔɣa ŋɔ, a ku lan nya binshɛɣu. Fi sabilillah wa rasulahu. Atilaha wa ati rasul. Na wutan tunan bɔɣu. Kaleme dama. Maa yɛn ni o sani mi piigi ŋun viɛla. Kaleme dama titi. N baaba. Ti nyɛla nangban kpeeni. O o fala n boy. N da gɔrili ka n yɛli maa. N yi dan bee a boy. Because man yi dani m-pa nyɛ o saha. O o ka n pom o sɔŋ. So ka n yɛn yɛ n viɛli goro ka o mi gba yɛn ni o viɛli gari ma. Ka ti di bɔri ni a pii nyɛ ni n nyɛ ninkurigu ŋɔ a ni pii ŋun viɛla ka ti nya. O man le wato man lihi yi ni n nyɛ ŋun viɛli gari o kpee ŋɔ. Yi daa siliga. Niŋ li jaŋli sɔŋ. Yi pa ta boli ma ŋɔ bɔligu mini N baaba paɣa n suhuri waligim yɛla ŋɔ. N pahi suhuri dimbɔŋɔ yini n gba bi nyɛli mi ka a yi ku shɛli a yɛli ma mi ŋun viɛli gari o kpee. Ka daa n lihi ka ti. Wula chɛ ka o bɔhi, chɛ ka o bɔhi. Bɔhima, n pa shɛli mani viɛla di zuɣu ka o bɔhim ma laa maa. N bi niŋ baaba. Da ku sami, di bi dɔhira, di ku sami. Ti saɣi. Man dee chɛmi ka yi wa waa. Ai, ti wa ka a pii. Domi saha shɛli bɛni. N mi mi waa pam. Laa ka n gba mi waa. Man baɣa bin bɛ yɛla ŋɔ. Yi ni bɔri ni nyɛ nangban kpeeni waligimsim kaman yɛli ŋɔ. A gba bɛ o. To yi baŋ ni wa waa yaa, yi wa nimaani shee ka dabba tooi lihiri piira bee binviɛlli bee ŋun mi o dee o maŋ dibu shee bi wala waa. Eh, amaa yi de yi ku tooi tili tiliya ŋɔ maa ka niriba yi gba di zaŋ pii ŋun bɔŋɔ n-ʒɛya ŋɔ so nini polo n-tooi ku ne ka o ti ka bukaata ka a lihiri so ka o gbuni polo zanna ka di ti ka bukaata a gba to di zuɣu chɛ ka n kana yɛn ŋmɛla yila ka yi wa waa nyaŋ taba maa a mali yila bee to chɛm ti ŋmɛ Bago! Bago! A nya o ninkurugu tu ni o be biɛhi shɛli a be maa. Eh? Fi sabilillah kale mai dama ta ce. Fi sabilillah. Ya ti ko piɛli bɛ yoli ku zom Naawuni jiŋli sɔŋsim ka ti bɔra ka a po Naawuni po binshɛɣu kam ni a ka liɣiri zom Naawuni ka ti zaŋ liɣiri n kana n ti niŋdi paɣasara ŋɔ a ni niŋdi niŋsim shɛm ŋɔ ka a bi lan zɔri Naawuni a bi lan zɔri nambɔɣu to man ni yɛra maa biɛhi shɛli a ni be maa daŋ zo n yi dinni ka kum naan paaga ka pala a zaŋ laa biɛhigu ŋɔ maa kpi a ti paai Naawuni a ni baŋ a yɛn yɛli shɛm. N gba ka nia ni n zaŋ lala bi tuma ŋɔ maa kpi di di yɛri ma la n gba ka nia ni n zaŋ n mali nia niŋ tuuba pɔi ka naan man gba ku mi ma so n tooi ku biɛri doya ti yɛn kpi ka niŋ tuuba nimaani tuuba maa yɛn niŋdi saha amaa n yɛri shɛba di ŋmani noli ka a pa yɛri tiri ma ŋɔ maa a mi bi mi Naawuni ni nam ma shɛm a ku tooi yɛli noli tima ka di dima ti enjoy maa enjoy n bala maa ma ni bɛ shɛm maa di ŋmani di biɛri a gba ni nyɛri bin viɛli shɛŋa nima ka bi nyɛrili maa di ŋmani di sabirimi paɣasara maa ti dee ti enjoy ŋɔ maa a gba ka di a dunia dibu saha yi paai ka a bi dili ka ti lahi dili saha dini Dunia ka yi na bɔri ni a di maa to nyini daadam a yi ku beni n-ku be dunia m-mali hali ka a teei kɔbiri ka teei kɔb' piɛlli ti ku yina ka yi mi ni a saɣila kpe. To di nyɛla Naawuni yɛn deei a nyɛvili bee bɛ yɛn deei a nyɛvili ka mali a saawara nyin be biɛhi shɛli ni a ni be maa. Mama n-yɛla, gbibili nti nya din yɛn pahi. Baba ka din nyɛla ŋɔ to din nyɛla to yin ŋmahi kuma eh Naawuni yi bi deeri nyɛvili yom yom ka di biɛla yaa yin ŋmahi kuma bee kala aha ka dunia le ku di dunia ka dunia ka na biɛma ka ku di ka dunia ka biɛma n baba a bi pii ti ta a bi pii ŋun n viɛli n maa gba piibo n piibo n piibo maa bi lahi nyɛ maa di bi lahi nyɛ maa n baba ka chaɣ ti wa waa maa shɛm maa a yi yɛri maa ni deegi n laɣari n deei la bo ka n di gbun shɛŋa maa fa n deei bo Wula ka a yɛ n bali maa Zɔri a kpaŋ a maŋ pam bin gɔri shɛŋa ni daa wuhi maa zaa Tɛha din ka a sabi bɔra di zaa be duu. Di chɛ ka dabiɛm mali n ti a la daba ata. Daba ata maa din nyaaŋa m bɔrimi ni bɛ ti kaani yi ŋɔ na. Di yi bi niŋ n daam, bɛ mi ku lahi naai. Di zuɣu m bɔrimi ni a kuli daba ata maa dali ka a labina ka n wuhi a shihiranima. Yɛma, m paɣiya pam. A biɛhigu shiri wuhi ni ni doli n bukaata ni mali. Ɛɛh, man ŋmanila Dagbani Agbarigu. Di liɣiri n-kani ka n ku tooi ti li. Ɛɛh, ka Silimiinsi mi yɛli ya ni there is no ugly money. It is how you spend it. Let people call it ugly money. Ka Dagbamba mi yɛli ni laɣibiɛɣu kani. A yɛn diri li shɛm maa n-wuhiri ni laɣibiɛɣu beni. Yɛltɔɣa ŋɔ maa ka a bachi beni o wumdi ba. Ni chɛ a bachi baŋ ni liɣiri ŋɔ liɣiri kam ti ni tooi di. To kuli ma. To n paɣiya. Kuli ma. Daba ata ka a labina. O yɛba n paɣiya. Damba, ka daɣu naa ku yɛli ma yɛtɔɣ shɛli din muɣis a ka a fo n-ʒiya shɛm la. A ʒiya wula boli niŋ? O ku kpɛni ka m baɣili o bi garigi ma. A yaa ku fahi ʒiya. Damba, Damba, boli niŋ? Eh? M baaba, n suhiri a mi, m boli n-nyɛ ya. Eh? Wula ka a bɔri ma? M ba, m boli n-nyɛ ya. O bɔhiri ka a bɔhi ma, a boli n-nyɛ, a laamba n-nyɛ ti. A ma, a ma n-ku ʒiya ŋɔ, a ba mi n-nyɛ ma. Bee ka din ka a bɔhi ma? Hmm? M ba, nimmɔhi yɛtɔɣa ka n kana ti bɔhiri ma. Yi ni wumsi ma hal ka n ti ʒi ni ʒi shɛm ŋɔ, n na ʒi m-bɔhi a lala. Di zuɣu a yi ti wum ka m bɔhir a lala, di wuhiya ni yɛtɔɣ shɛli m-beni. Di zuɣu m bahi n suhir a mi, yɛn labimi bɔhi, M boli n-nyɛ ya? Damba, a laamba n-nyɛ ti. Di nyɛla a wumla shɛli yaa, to m bɔri ni n chɛ ka a baŋ kadama ŋun ku ʒiya ŋɔ, ŋuni n-dɔɣi a. Man mi, eh, man ŋun ʒiya ŋɔ, a ba dɔɣiri o nyɛma. A ba lan ka luɣ shɛli pahila man, man ŋun ʒiya ŋɔ. Wula, o bɔh o ka a bɔhiri shɛm maa? Eh, yɛtɔɣ shɛli ka a wum? Ka a daŋ ku wum yɛtɔɣ shɛli gba, eh, ni ŋmaai ʒiri. Ti bi wubisi a mi, ti ni dɔɣ a, ti ni gbib a mi. Eh, di tu ni ti ba ni mali gbubi bia shɛm, lala ka ti gba di paai ti wubisir a mi. Ah! A kuhigu maa di dami n zuɣu pam. Wula? M ba, Naawuni deei n suhu. Amin. N ni yɛn yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, yi yɛn miligi a ni su nyin chɛli baŋ ni. M ba ni ku yiɣisirina, so yi bɔhi ma ni m biɛhigu puuni n kalimi niriba ata ban musulinsi ni ban daa diini ni ban biɛhigu ni bi ʒi ʒiinitaba ka di ka kpee n tuuli ninsali yɛn nyɛla nyini ŋun pahiri ayi o yɛn nyɛla nyini ŋun pahiri ata ka o nyɛ nyini m ba ni miya a ʒi n-zaŋ so bini n-zaŋ boli yoli baa ni miya Naawuni zobo ni wuntizuɣu yi nyɛ zaɣ yini. di biɛɣisira. M ba a ni mi a, a bi ŋmari ʒiri. Hali bɛ yi zaŋ karante bee marafa n-kpa a, a yɛn yɛlila yɛlimaŋli maa ka ʒiya. M ba a ni mi a, so ku tooi varisi a ka di zuɣu chɛ ka a yuuni yɛlimaŋli ka pii ʒiri. So m ba n suhiri a mi. Yɛn zaŋla a mini ti Duuma la Naawuni n-tuɣili taba, n-tuɣili taba, n-tuɣili taba, n-tuɣili taba. N suhiri a mini baaba. Yɛli m ma Naawuni zuɣu, hal ka a ko ni ti yɛn dɔni a gballi ni. M ba, n suhiri a mi, a ni mi ma. A ʒi mi ka m mali zirisigu zaɣ chɛɣu ni nyini n-dɔɣi m. Zuɣu zuŋɔ ni ti kpe a na ka di nyɛla din ka m bɔhir a maa. Din tooi niŋ ka di nyɛla n Duuma la Naawuni ni bɔri dabisili shɛli ni yɛlimaŋ shɛli din sɔɣi ma ka di neei ti ma, din tooi niŋ ka di nyɛla zuŋɔ ka Naawuni zali li. N suhir a mi m-ba, n suhir a mi m-ba, yɛli ma Naawuni zuɣu. A bidɔɣiri n-nyɛ ma, nyini a mini m ma yɛn n-ŋuhi dɔɣi maa. Dama na so yuli a ni boli maa, o nyɛla nakarigu ka timsi pam ni niriba ŋma ʒiri ka mi ni Naawuni beni. Dama zuŋɔ dabisili ŋɔ n ni yɛl a yɛlimaŋli maa ni nyɛ shɛli. Alhaji, yɛlima n dini. Damba a ma n-nyɛ ma, a ba m-bɔŋɔ. Mani n-ku dani a puli chira awɔi n-dɔɣi a. Alhaji yɛlima n dini yaha. A ʒiya niŋ suhu na so yuli o ni boli maa naa maa timsi pam ni nir ku nya yɛlimaŋli ka bi yɛli damba yɛlimaŋli di nyɛla a wummi ka di nyɛla a tɛha n-ti a lala di bi ŋmaai ʒili tabila kalinli zuɣu. Ka alaama ʒini nya ti. Ka alaama nya ti. Silimiinsi mi n-yɛli a yɛn ŋma bilifu ŋɔ nya. It is a long story. Yɛtɔɣ waɣinli n-nyɛ li to amaa di zaa noli n ku chɛ damba. Naawuni pini di ka ŋmali. Naawuni n-zaŋ a ti ti. Ti ni yiɣisina mini a ʒiya Naawuni dahin ti mi ka bi nam. Bɛ yindi ka n ti zaŋ loori n-go gɔrim ka kunna damba nti piha soli ni ka di nyɛla motariga so daa kani ka a yɛla niŋ ma nambɔɣu pam hali n suhu daa tiri ma ka dama a pa shɛli binshɛɣu n-nyɛ a yɛrila ti ma alizin bee kpukpariga domin ni daa kpɛhi a luɣ shɛli maa amaa ka a lihiri na gaŋ ŋɔ kɔŋko na kari ŋɔ ka zaŋ a nti gbubi a ʒia. Biɛri ata nyaaŋa N domi duu ŋɔ ni ka wum radio puuni bɛ ni tiri announcement bɛ ni boli bia maa baligi shɛm ka buɣisi bia maa kana ka ti yɛli o yɛla. Aʒilaila, dim suɣili announcement shɛli ka bɛ gbubi bia maa zaŋ kpa ti bia maa yɛltɔɣa di so ni zo n-chaŋ ti tuui ba ni barimaŋ ni bia m-bala bɛ ni kuli buɣisi o kaman ŋun ti bara ka zo n-chaŋ ti tiri ba m-piri namda ka lee yina wolimi o. Alhaji, nimsi o ʒini. Alhaji, n zaŋ bia maa labisi Alhaji pahi n suhu chɛlo di zaŋ o labisi Alhaji. Alhaji a mi ka ti ka bia bee ka daa ka a di wum ka bi moli molo ka a di yina ti bɔhiri ma bia maa ni a zaŋ o labisi ka ti kpalim laa Alhaji paɣa n suhi o yuli din niŋ Alhaji paɣa n suhi o yuli din niŋ chɛli bia maa paɣa n suhi o. Pini m-bala ka Naawuni zaŋ ti ti ma. Masha Allah. Dabba bia ni a ka lana alaama nyɛ ti ni zaŋ ti boli so banima bɛ o ŋmani zuŋ Naawuni chɛli ti taali ni ti ni daa sɔɣi bee ti sɔɣi yɛtɔɣ shɛŋa din ka Yɛlli naa maa na so a ni yɛli ma o yɛtɔɣa ka n yɛl a yɛlimaŋli ŋɔ maa, to a gba lihim naa naa maa ka chɛ o taali. Amina. Yɛtɔɣ shɛli din niŋ ŋɔ maa di gbaai ma dabiɛm pam ka n deei n suhi ka bɔha ashi shɛli din yina zuŋɔ dabisili ŋɔ maa ya ka a wum li ŋun yɛl a li Dama din daa niŋ saha shɛli maa, hal a daa yɛn be a nyɛvili ni gba, amaa haŋkali ŋɔ maa, a daa naan ku mali li, palli a ti mi yɛtɔɣ shɛli din niŋ ŋɔ maa. To di zuɣu di dabiɛm gbahi ba ka bɛ ti yɛn sɔɣi a ti ʒii ŋɔ ni, ka a zo na so ŋun nam ti nina zaa, ka yɛli ma a ni wum li luɣ shɛli. Ŋun yɛl a li, Zomina so ŋun nam ti nina zaa, ka yɛli ma di yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli. A ni yɛli bari maa so maa, n yi ti o gaabala. Ŋuni n-daa baŋsi ma a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa. Wow. N yɛli na n kpari gbaai yɛltɔɣa. Ka n yɛli nira a di wahala pam. Di mi bi tu ni a di wahala ŋɔ ka n ti kari ka yɛltɔɣa shɛŋa beni ka m bi yɛl a li ka n galim ba pam. Ashe shɛŋa beni n na ʒi n-yɛl a la n ni yɛl a lala yɛltɔɣa ŋɔ. A yaa mali pu shɛli ʒiya ŋɔ a mi shee ni alaafee bɔri ni a baŋsi bia maa a baŋsi bia maa kamani ka o mali biɛli luɣ shɛli polo lala bia maa yɛlimaŋli o daa barigi mi palli zuɣu nti bi mi o shee amaa yiɣisi puuni yɛn baŋsi a mi m-paɣ a. O daa malila dari o nuzaa zuɣusapiligu zuɣu. O ni daa zaŋ binshɛɣu dari m-bala ka o yi halli zuɣu ka o mi o shee. Ka o bɔri ni a ti baŋsi bia maa ni o biɛli beni ka o ko n-nyɛ o. O ma biɛli biɛri maa ka yɛn yɛra. Amabonda. Amabonda. Mani mi ni nyari shɛm. N ni nyari shɛm biɛhigu daa bi nyari la. N kpɛm daba jaande maa gbubi a maŋ viɛnyɛliŋga ka a yi damda. N ti birigi hali dabindi dahinshɛli kam. Chɛ ka n bɔri a bukaata kubu kam ni nyɛ shɛm. Amina ka o nyɛla bukaata ti o. Ka di ti chɛ ka o nyɛ yɔna di dahin shɛli kam. A wumma, a ba m-bala, a ma m-bala. Duuma Naawuni m-mi n ni ni be shɛm. Ka chɛ n ni nyari binshɛɣu biɛhigu puuni. Naawuni n tamla kuli ŋɔ. Damba niŋ suɣulo Naawuni ni bɔri shɛli dini n-niŋda. A bi nya? Naawuni o nam ka kpe zuŋɔ dabisili ŋɔ a baŋya ni kadama ka a naan bi nya ti n-daam ka tom baŋ kadama a mina ŋun kul ʒiya ŋɔ nyɛla a ma. So n-ka luɣ shɛli ni tooi niŋ li naɣila Naawuni kɔŋko. Di zuɣu dimiya suɣulo di nyɛ baayili maa. Man ka shɛli ni n yɛli pahila Naawuni n-dahim ti tinim ban ʒiya ŋɔ mini m paɣa. Ti bi nam, amaa ti paɣiri Naawuni. Ariziki shɛli o ni ti ti ŋɔ maa, di bi bahi yoli. Di bi bahi li yoli. Ti zaŋmi tum ŋun Naawuni ni wuhi ti ni ti tum tuun shɛli din ni ti nya n-ʒiya ŋɔ. Ka di zuɣu lihi Naa Naa maa ka chɛ yɛlli kam ka lee suhi adua din paagi ba maa. Baa wumiya. Amina. M paɣiri Naawuni pam ni o ni sɔŋ a ka a gu ma ka m bi miri m ba paɣa domi nyin gba dama Naawuni di bi sɔŋ a ka a gu ma zuŋɔ dabisili ŋɔ ti di yɛn ʒila ʒii ŋɔ ka di wuhiri ni m mini m ba zaa ti mirila paɣ yino. Din chihiri mi m-bala. Di zuɣu n ka ni yɛn yɛli shɛm zuŋɔ ku mali wara. A leegi m ma, di zuɣu maa mina nyini n-nyɛ ninvuɣ so ni mi ka a mi m ba. Di zuɣu n yɛn kpalim yuund a mi ka yuundi m ba. M ba, Naawuni ni niŋ alibarika niŋ a ni. A nyɛla ninvuɣ so bia kam ni suhira ni o tooi boli o ba. Afanim yɛri ti ni nir yi yiɣisina paɣa bee doo, o bom ma suŋ. n-ti o bihi, o yi nyɛ doo, o yi nyɛ paɣa ŋun bo m ba suŋ n-ti o bihi. Naawuni zuɣu yi nyɛla ba suma ni ma suma n-zaŋ ti ma. Di zuɣu binshɛɣu din niŋ ŋɔ maa m bi gbubi taali. A pun yɛli li Naawuni yiko m-bala. Naawuni n-yɛli ni m paɣimi ŋ-ŋɔ tasaha ka wum m ba maa yɛtɔɣa ka lee bi nya o ninni naani. Naawuni n-yɛli ni nyini nti yɛn gbubi m mini m ma zaa. Di zuɣu m baaba, a na kul nyɛla m ba, domi wumsiri nyɛla ba. Ka dɔɣiri gba nyɛ ba zuɣu ma paɣiya yi na kuli nyɛla m ma. Maamina, n suhiri a mi chɛli nintam. M mi ni yurilim shɛli a ni mali zaŋ ti ma di ka zaŋ muɣisi m mini a yuma pam. Tɔ amaa din kana ti paai shɛm ŋɔ maa, n Duuma Naawuni n-yɛli ni m mini a biɛhigu di taɣi ma. Di bi yɛn zani di yɛn taɣimi, di zuɣu di chɛ ka di muɣisa ka a kuhira. Damba, yɛlimi ka m mina n-wurim zuɣu ka m bi kuhiri ŋɔ. N wumda n Duuma Naawuni ni dahim ma shɛm. O dahim ma ka n ni pɔri. N mi ka so dunia yaɣiŋɔ zuɣu ka di yuya ni ninkurigu maa ni mali o tamaha shɛli maa. Naawuni yili shee maa lala bia maa o bi lɛm ni yɛn yuuni so dunia yaaŋa zuɣu ka m bi suhudoo Tuntuma ni ʒiya ŋɔ m mi kɔŋla a bia maa m mi ni bi yuuni ni n nya ʒiʒiɛ shɛli n lan nam zuliya maa n lan kɔŋla a ʒiʒiɛ maa n ni kpalim ʒiya ŋɔ n kpalim guhiri ŋɔ tuuri bi so ŋun daa kani maa. Maamina, chɛli kumsi. A daa bi kɔŋ lala bia maa. Din chɛ ka n yɛli yi a bi kɔŋ lala bia maa. Dɔkta, yuŋ zaa m bi gbihi. Hmm. M bi gbihi bia maa zuɣu. Ɛɛn, m mi ni mani n-yɛla yaa sɔɣimi Amina bia maa, ka yɔhim Amina ni di be ka o bia maa o ni dɔɣi o maa o bi gali. Tɔ amaa dɔkta ni kuna yiŋa m bi gbihi yuŋ zaa. Daliri shɛli mi din chɛ ka n yɛli ni a niŋ lala ka wuhi a laɣ shɛŋa ni yɛn yo a ka a saɣi ti ma maa, di pala daliri biɛɣu. N sa kpɛrimi na ka wum ŋun Amina ni yɛla ni o suhirila Naawuni ni bia maa gali. Ni bia maa ŋun dee yi gali, ni o nyɛvili zaa o yɛn zaŋmi kpalim bia maa ni, ni hali doo ni ŋun ku lahi kuli. Yɛlimaŋli dɔkta, m mi ni daa kuli nya Amina ni o puli maa zaa n suhu daa gbaagi o mi. Man baɣa daa lahi kani o mali yidana bee o ka yidana, ka Naawuni yuma ashe o ka yidana. Ka di bɛ n-gbaai ma domi di ŋmanila bia ŋɔ maa o galibu yɛn mɔŋ ma mi Amina. M mi ku tooi ku bia maa dami ka Naawuni n-nyɛ ma. Dini n-nyɛ n zaŋ lala yɛtɔɣa maa sɔŋ a maa. Tɔ amaa dɔkta, yɛtɔɣa shɛli din beni di bi simsi ni n yi nyee ka di fi bia maa domi bia maa binshaɣu yi niŋ bia maa n bim di ku mali tooi piɛbi n zo ni kooli a maa n nini taɣimi ka dihi tabili ni a ku gbubi so bini ka bahi li yoli. M bɔri ni a niŋla bia maa katiŋa amaa ka chɛ ka yuundi sum ka di be bia maa ni. Laɣiri kam din yɛn di nyɛla ŋun yɛn boli ti a. Din yɛn chɛ ka sɔhi biɛɣu ni ti yi sa ti zaŋ bia maa wuhi Amina. O yɛn yuunila bia maa ka mali suhudoo. Di zuɣu dɔkta dabisili kanna ka n yɛn bɔhi bia maa yɛla. N suhiri a mi, zaŋ n zaɣa niŋ bia maa ni n-ti ma. Naawuni yuma ka n kpuɣi Amina bee ka yɛla chaŋ viɛnyɛliŋga m mini Amina sunsuuni, n nyɛla ŋun yɛn chɛ ka a zaŋ bia maa na. Salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum. Okay, Mr. Damba, a call maa n-nyɛli so inshallah n-tira nyamina di alikauli maa. Mamina. Jɛlinta. N tizo maa m-bɔŋɔ. Ka daa bi kɔŋ. Doctor, paɣaya pam. Naawuni sabila. Naawuni sabila. Doc. Naawuni sabila. N paɣaya pam. Mamina, ti paɣaya pam ni Naawuni yihi ti bia maa polo maa. N di yɛn suhi a mi ka gbaagi a gbali ka a di kana nti pahi n zuɣu. Naawuni ni yu ka yi nya bidɔɣiri maa, ka pa shɛli a zuɣu suŋ ni tabili mi, ka m mini Alahaʒi ka ti gba nya bia ʒe tiŋgbani zuɣu. M ba, Naawuni deei suŋ. M ma ni m ma ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, di pun bela n suhu ni ka Naawuni yi ka o ti di yihi li na polo, ka dii bi kahigi li ti ni bɔri li shɛm. Zuŋɔ m ba, a yɛn suhi a o ni yɛli maa. M ma n-di pun bala, m ba mi n-nya, tɔ di zuɣu man nya ka di bo soli ka a di kpuɣ o n-zaŋ o leei a paɣa. Di saha ni boond o m ma ŋɔ, di pa n-tam kalinli zuɣu viɛnyɛliŋga, ka biɛhigu maa ka di chaŋ ti ni bɔri li shɛm. M ba a yuli n di ninni. Kɛbu ka kpani. Soli, man daa pun yɛla. Yesu ŋɔ daba ata ŋɔ din nyaaŋa bɔrimi ni bɛ ti yɛn kali Dagbaŋ fundaannima ni nyɛ piligu. Chabba chabba! Shiri a yi tooi shiri o jɛmba, Birinjin mini o paɣa gɔbigu. Zomna! Susan! Sorry? Bwebo. Saɣim. Bwebo. Saɣim. Tema. Mari. Tema. Yom. Ti so tafiya tema. N mali chaŋ n yɛn wahala din bɔri shɛli ka waha din je shɛli. A yi niŋ o waɣili n-ti chɛ binshɛɣu ka ti maligu maa zaa n labi maa zuɣu. A wumya? Zaŋmi li chaŋ nti mali ti soli. A mi yi paagi ŋmaam saɣi bɔrili n-zaŋ niŋ a noli ni wulimpuhili polo, ka ŋmaai saɣi bɔrili n-zaŋ niŋ a noli ni wulinluhili polo, ka niŋ nuzaa polo n-niŋ nudirigu polo. Pɔi ka a mi yɛn zaŋ li chaŋ soli maa ni, zaŋmi li chaŋ zaa wumahili. Nir kam ŋun kana ti kpuɣi saɣim maa di, a bukaata mali m ma. Ŋun kana ti tabigi li labi, a bukaata maliya. Ŋun mi lahi kana ti siŋ li, a bukaata maliya. A wumya? Naawuni zom ti nambɔɣu, Naawuni bahi ni ti bahi ni. Ka lee mali dama fi sabilillahi. Naawuni zom ti nambɔɣu, Naawuni bahi ni ti bahi ni. Naawuni malimi ti yɛla ka lee mali dama ti ti. Ya ka lee mali dama ti ti. Naawuni zom ti nambɔɣu, Naawuni bahi ni ti bahi ni so. Ka lee mali dama ti ti. Ya ka lee mali dama ti ti. Naawuni gum nir kam ka chɛ ka a ti yina tama. Nir kam ŋun yina tama o ti yɛn nya alizanda din ŋuna Naawuni gba lan jɛli alizanda ka zaŋ ti ba. Tama nir Naawuni zobo di pɔra. Nir shiri ku yi Asiba la hali ka bɛ ti mooni maŋ gari ka so ku bi yaa mi dee deen kpalaŋ pihima a ni da kom. Yi shiri yɛn nahindi nandaamba ŋɔ maa ka bɔhi ni yi ti nya alizanda yaɣa yɛn nyɛ li. Alizanda maa dee so puu suɣili bala ka yi yɛn chani ti dii kpɛri alaha. Tamali ni banku shɛm di yi paai alizum ba mini ata ni banku mali sara. Amaa sokam yɛn ʒini o tuma ka naɣila ʒira shaa maa yaa kum. Yin chɛ kum shee zamba hali ka wuntaŋ ti kum ni zabita maa zaa la ka naɣila ʒiri. Yin chɛ kum shɛli kuli zabimi hali ka yuŋ ti siɣi wuni sokam kum yɛn zabila sokam la ka naɣila ka naɣila n dila a yo mi ya ni yi bi zɔrila Naawuni. N duma Naawuni a ku yihi bindirigu polo tuma ka n di. Ninsalinim maa yi bi zo ma nambɔɣu, to Naawuni a zo ma nambɔɣu, a dabili n-nyɛ ma, ka pa, pa Naawuni, a dab gahindili n-nyɛ ma, ka ka a nyɛ yi maŋmaŋ nyɛ din mi taɣi ma shɛm. Fi sabilillahi, ka lee mali daa maa. To ni ku chani o yi bi nya mi yɛn kulimi, ka force n-nyɛ li. N ku bi nya yɛn kulimi, ɛɛn. Ba, ba ti duma Naawuni. To dimbɔŋɔ n-wuhiri ni Naawuni dabili n-nyɛ ŋɔ. A gba a o. Salo maa ni fɔbili tin ya ka yi zahi ni yi ku ti ma ŋɔ. Ni fɔbili ti Naawuni maa, o bi ti ma. Ka yɛtɔɣa yoli n-ku bɔŋɔ. Alizanda ni ka sakɔro ŋɔ yina. Zaŋmili chaŋ ti mali ti soli, a mi yi paagi ŋmaam saɣi bɔrili zaŋ niŋ a noli ni wulimpuhili polo, ka ŋmaai saɣi bɔrili n-zaŋ niŋ a noli ni wulinluhili polo, ka niŋ nuzaa polo n-niŋ nudirigu polo. Pɔi ka a mi yɛn zaŋ li chaŋ soli maa ni, zaŋmili chaŋ zaɣ wulimahili. Alizanda ni ka sakɔro ŋɔ yina. Alizanda ni n na bi kpi ka dira alizanda ni bindira m ma bihi Naawuni zɔr o daba nambɔɣu nim ŋɔ laakum nim nim n nyaɣasim maa shɛli ŋɔ ni alizanda ni bindira ŋɔ duniya ŋɔ Ni soya ti zahama Naawuni bi tim malaika Jibril ka o zaŋ shikuru ti ma Malaika Naawuni bɛ di chɛ yi bɔri binshɛɣu ni ka m bɔŋɔ Naawuni ŋuna ŋun nam ti o ku tooi mɔŋ ti Naawuni mi gba ŋuna Alo wula wula Yili zali saɣim maa ka diri. Ka yili zali alizanda n kali ni n ŋmari o zuɣu. A mi saɣim bee daa dirili maa? Sakoro maa. Ka sakoro maa bee be dinni? Di bali pam n ku ŋmaai zuɣu di bala. A wani buhati ba a ti tuya gbali n taɣi bo saɣim maa bukaata saɣim bala maa ka Naawuni buha bukaata Naawuni buhati ba a ti ba saɣa shɛli ŋɔ a ti tuya gbali n taɣi bo a yɛn zali maa ma ta nyini zalli a ni bo biɛli Dimdi zaa dima eh dima dima eh de la a ti na ka da kom yuya de ba paɣaya za pa eh zaŋ pahi na de ba bye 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 dimdi zaa eh eh Kai! Shirya! Dala, dala, dala. Dala, dala, oh, dala. Dala, dala, dala. Doo dala yaanim kankaani maa. Samruna ŋun be kpaŋ yaaŋa. A mi chaŋ o mayili mi, o mayili maa din zaa nyɛla ariziki, ka o ni tooi kuli di li hal ni o nyɛvili bahigu. Di pa Ni kale mai dama titi. A kana ti do soli ni, ka a kana nti do soli ni, ka wundaba yɛn gari ka diri wahala. Ni kale mai dama titi. Ni kale mai dama titi. Ya kale mai dama titi. Ate gbihira mi Ni din simdi maa ka o zaŋ tiri ma. Din simdi maa ka o zaŋ tiri ma. Ni din simdi maa ka o zaŋ tiri ma. Hallelujah. Ni din simdi maa ka o zaŋ tiri ma. Ni din simdi maa ka o zaŋ tiri ma. Din simdi maa ka o zaŋ tiri ma. Hallelujah. Hallelujah. Tamam. A nya a ti bahindi bahindi shɛli ŋɔ ka a bahindi mi di bala domi n daa yɛla ka a zaɣisi n yɛla ka a zaɣisi. Ŋɔ maa zaaha di wuhirila ban zaŋ bara n-lɛbigi daabilim. Domi bara di nyɛmi n ka yɛn di ka a kana ti suhi bee ka a yina nti suhi ka bɛ ti a Naawuni zuɣu, a ni nya a dibu tariga. Tɔ! Bagush, chandi shɛli a ni chani ŋɔ maa ka a chani din di lala. Domi n-ŋɔ maa zuɣu bee chandi n-ŋɔ maa zuɣu ka n daa guri a ka taɣiri a. To amaa ŋɔ maa zaa wuhirila ban be lala hala ŋɔ puuni bee ban be nyaaŋa ka be lala hala ŋɔ puuni daŋya zo n-yi di puuni ka ŋ-ŋɔ chandi ŋ-ŋɔ tatabo bee Naawuni dahima ŋ-ŋɔ ti shee na yi zuɣu. News kan ka n bɔri ni n yɛla yaa ka di kpe a tibili domi yaa bara yimna bee bara ban maandi bara maa ai bi to to bisimila N deela bo ka n di gbun shɛŋa maa fa n deebo. Wula ka a yɛ n bali maa? O bɛ maa ka. Kiriwa. Aro.